Wek oo ka mo ma atye ka cwalo lapeny lumuku, lapeny eni ngat mo keken ogam ki i cwinye ni ka onongo obed in kono onongo ibitimo nining? Abi explaining, abitito kore ki kore. Ka onongo obed in kono onongo in ibitimo nining? Lapenye tye kuman ba, ka onongo obed in kono onongo in ibitimo nining? Onyo ni onongo ibitimo ngo? Mategone gutemo bot wan kakawa-ni, mategone gutemo, dakika pe okato apar, kidwoyo ngutgio. Kakawa-ni cawa-ni gitye kit ma an aruko kwede catina eni, wun wutye ka neno cati eni? Kany tye macol labade cek, kany tye abac abac kalle dwong ata labade bor. Man en aye kit Acholi tye ka kwo kwede cawa-ni, kit ma gingwido ki wan Acholi en aye kit cati ma an aruko eni. Cati eni en dong kite acoli cawa tung cel tye macol man ma cwinygi cwer ni me nokke ma gitamo tam ma konyo acoli ginok kuman kala gi en ma polle tye abac abac kuma en labade bor man acoli ba question tye lapeny tye ni ka onongo bed in kono onongo in ibitimo ngo onongo itimo nining mategone obedo tye. En wan acel-li walweny i komgi, kimino ngutgio, kiketogio piny. Mogo ma gudong-ngi kono wakonygi watye ka redo areda i komgi keken. Ci ka an awaco ni mono mudong-ngi dong tye ka poro apora bot wek gibed makwo kono wun wubigamo ni ngo? Mogo odong makwo-ni Pe tye ka timo gin mo, pe tye ka timo gin mo, pe tye ka timo gin mo, kun wungeyo ni ma wai mito timo gin moni guwai gitem kuman ginekogi weng. Guwai gitem ba ginekogi weng. Ma tye ni owai pe gitye ka timo gin mo keken. Gitye i position moni onongo myero gutim gin moni ento pe gitye ka timone. Wi owilo kiwaco ni ba carolokke tye ka maleng ni lacat tong gweno pe omyero oer lweny i cuk. Lacat tong gweno pe ocak lweny i cuk. In pe iromo cwalo dyegi eni, dyegi eni, dyegi apar ni guciti kwene i pak ka lok ki labwor mubuto kec cabit acel. Iweko kwac kenyo, kwac angwen nongo romo dwoko ripot mo gang. Ento in icwalo dyegi ba, dyegi apar ni gucilok ki labwor. Wuwiny lokka ni maber. Icwalo dyegi ni ocilok ki labwor, gidugu. Ma kun kwac tye kenyo ma romo angwen nongo myero gucilok ki labwor, olo ripot moni dugu. Ineno we, gini to yot kuba, gini malo kuca yot kuba. Wan ka pe wadok waporo, ka pe wacako poro nino ma nongo wangi tungcel idiyo tungcel iweko ma twolo, ka pe wacako poro apoya pe wabedo yot. Ineno we. Complain tye madwong. Lutinowa moni ma kwiri gitye gubu peke, joni peke gi capacity. Labwor mugage malo ca-ni pe yot. Lutinowa ni eni wadange i komgi nono kimi kare. Dong an atye ka waco ni ka cwalo dano mo tye diki maca, ka cwalo dano mo tye, kitem cwalo kwaca aye ocit ka rwate ki labwor kuca. Labwor en tye king me jungle ba. Ento dyegi en ma gitye yele kegi. Now, obicake ni joni gu creating districts madwong ata. Malo kuca kong me acel members pa joni keken me, ma, ma, me, me, i parliament dwong loyo moni ma watamo wacwalgi. Wacwal dano ma redo maber, koni giredo tutwal gin angwen. Gicito ka meeting dano pyerabongwen. Eni wao kede kwe. Wacwal dano apar kacel ka rwate ki dano miya aryo. Gubune tye kwede. Man pe lok lworo. Watemo do, watemo calo kaka, watemo calo kaka, watemo um, jami madwong otimme. An mere ajulu always ever young aloko ene ni kitim cwalo ngat mo ma olo ka olok kadi ni gubune pe ento kiwinyo. Ka olok, kadi ni gubune pe, kiwinyo. Joni gimito winyo lok pa ngat ma gicam kwede kacel. Tye okur mo ma watye ka tic kwedgi ma gicungo doge ki cente, gicungo doge ki ringo ci gijwato doge gicoro ki te doggola woko. Okur kur eno gitye. Okur ma gicungo ringo i doge gijwato dude gicoro woko. Pat ki gwoki mogo mungwel ma kibole ringo i plate otimo ni hmm, camo ki kenyo goyo yibe gimedo ire mukene. Gak mere gwok pa ento nongo timo ngo? Camo ki kenyo goyo yibe kenyo gak kenyo yeng ki kenyo. Pat! Wuti ki wiwu lok eni-ni. Wuti iye ki wiwu lok eni. Lokke tek ba, wuti iye ki wiwu. Kaka en, mito ka en. Anwoyo acoli me i cawa tye calo cati ma aruko-ni. Piny odiyo wao kany dong tye nucu macol tung kany tye abac abac te lokke ni lutal lukwo, lubwolo, jo ma wigi olokke, luneko, lungo weng tye dong i pat eni. Manokke ma nongo myero gukonye gitye i pat eni. Pe gitwero bwoyo joni eni ni nena kala-ni maber, nena tung kany. Cwali gingolo wigi gican, gipeko, gibwolo. An Ajulu Eva Young, apwoyowu matek.